Il est des hommes qui parlent de la terre comme d'autres parlent de Dieu, avec une gravité étudiée, un regard levé vers l'horizon et des mots soigneusement choisis pour susciter l'admiration. Ils célèbrent le climat dans les tribunes, promettent des lendemains plus verts, jurent que leur conscience est aussi pure que la neige des sommets. Mais lorsque les projecteurs s'éteignent, leurs pas retrouvent les vieux chemins de l'intérêt immédiat. Ce sont les tartuffes du climat. Molière les avait déjà démasqués sans le savoir. Il avait compris que l'hypocrisie est une passion intemporelle, capable de changer de costume sans jamais changer de nature. Hier, elle empruntait le langage de la religion, aujourd'hui, elle revêt les couleurs de l'écologie. Le discours a changé, non le mécanisme. Pas la vertu pour préserver le pouvoir. Le plus inquiétant n'est pas que certains mentent, l'humanité a toujours connu les imposteurs. Ce qui trouble davantage, c'est que le mensonge finit parfois par devenir une langue commune. On repeint une façade sans consolider les fondations. On baptise durable ce qui demeure prédateur. On transforme la sobriété en slogan, tandis que l'excès continue d'être le moteur de nos décisions. Les chiffres deviennent des parures, les rapports des miroirs, les engagements, les exercices de communication. Pourtant, le climat ne lit ni les communiqués de presse, ni les rapports de responsabilité. Il ignore les campagnes publicitaires et les promesses électorales. Il répond seulement aux actes. Les glaciers ne fondent pas moins parce qu'un logo est devenu vert. Les océans ne montent pas moins parce qu'une entreprise a changé son vocabulaire. La nature possède cette admirable franchise que les hommes perdent parfois. Elle ne négocie pas avec les apparences. Mais gardons-nous d'une facilité, croire que les tartuffes sont toujours les autres. Chacun porte en lui la tentation du confort moral. Combien de fois dénonçons-nous les excès du monde tout en acceptant ce qui nous arrange? L'hypocrisie n'est pas seulement une faute politique ou économique, elle est une faiblesse profondément humaine. Elle naît de l'écart entre ce que nous proclamons et ce que nous consentons réellement à changer. La transition écologique ne réclame pas des prophètes impeccables. Elle attend des femmes et des hommes capables d'humilité, reconnaissant leurs contradictions, mais décidés à les réduire plutôt qu'à les maquiller. La sincérité est moins éclatante que les grandes déclarations, mais elle possède une force silencieuse, celle qui transforme peu à peu les habitudes en convictions. Le véritable engagement ne cherche pas les applaudissements, il préfère les racines aux affiches, les gestes aux discours, la fidélité au vivant, aux séductions de l'image. Car la Terre ne demande pas que nous paraissions exemplaires, elle espère seulement que nous ayons enfin le courage de tenter de le devenir. Je vous remercie.